Grüezi miteinander und hoi zusammen. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com. Und das sind Gefühle und Emotionen. Fröhlich. Fröhlich. Begeistert. Begeistert. Glücklich. Glücklich. Verliebt. Verliebt. Bewegt. Bewegt. Traurig. Traurig. Einsam. Einsam. Rasend, wütig, rasend, wütig. Gestresst, gestresst. Ruhig, ruhig. Ernst, ernst. Höflich, höflich. Verärgert, verärgert. Schockiert, schockiert. Müde, müde. Gesprächig, gesprächig. Fröhlich. Traurig. Schockiert. Ich bin immer fröhlich, wenn ich gehe lädele. Ich bi ìmmer fröhlich, wenn i gah go lädele. Ich bi so begeischteret, dass i a das Konzert cha gah. Ich bi so begeischteret, dass i a das Konzert cha gah. Ich bi sehr glücklich mit mim neue Hund. Ich bi sehr glücklich mit mim neue Hund. Ich bi ìmmer noch i mine Mann verliebt. Ich bi ìmmer noch i mine Mann verliebt. Der Film isch sehr emotional gsi. Er het mi würklich bewegt. Der Film isch sehr emotional gsi. Er het mi würklich bewegt. Hütt bin i sehr trurig. Hütt bin i sehr trurig. Wenn du nìt da bisch, fühl i mi einsam. Wenn du nìt da bisch, fühl i mi einsam. Ich ha mis Telefon scho widder verlore. Das macht mi rasend. Ich ha mis Telefon scho widder verlore. Das macht mi rasend. Lah mi la sii. Ich bi sehr gstresst. Lah mi la sii. Ich bi sehr gstresst. Bliib ruhig und tua lächle. Es wird scho widder guet. Bliib ruhig und tua lächle. Es wird scho widder guet. Mine Chef isch sehr en ernschte Mann. Mine Chef isch sehr en ernschte Mann. Üsi Nachbere sind sehr höflichi Lüt. Üsi Nachbere sind sehr höflichi Lüt. Geschter bin i z'spat cho schaffe und mine Chef isch sehr verärgeret gsi. Geschter bin i z'spat cho schaffe und mine Chef isch sehr verärgeret gsi. Der Unfall het si richtig schockiert. Der Unfall het si richtig schockiert. Ich bi hütt sehr müed. Ich bi hütt sehr müed. Sini Frau isch sehr gsprächig. Sini Frau isch sehr gsprächig. Ich bi ìmmer noch i mine Mann verliebt. Ich bi hüt sehr müed. Bliib ruhig und du lächle. Es wird scho wieder guet. Viele Dank fürs Mitmache und bis zum nächste Mal. Tschüss!